Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Bedri eshablardan Hazret Muaz bin Haris radıyallahu anhu'dan zikredeceğim. Hazret Muaz Ansar'ın kabilesi, Hazret'in dalı Banu Malik bin Neccar ile alakası vardı. Hazret Muaz'ın babasının adı Haris, annesinin adı Afra binti Ubeyd idi. Hazreti Muavviz ve Hazreti Evf bunun kardeşiydiler. Bu üç kardeş babaları dışında annesine dahi intisap ediyorlardı. Ve her üçüne Benu Afra dahi deniliyordu. Hazreti Muaz iki kardeşi Hazreti Evf ve Hazreti Muavviz Bedir gazvesine katıldılar. Hazreti Avf ve Hazreti Muavviz ikisi Bedir gazvesinde şehit düştüler. Fakat Hazreti Muaz daha sonraki bütün gazvelerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bütün gazvelere katıldı. Bir rivayete göre Hazreti Muaz bin Haris ve Hazreti Rafi bin Malik ilk ansarlardan idiler. Onlar Resulullah'a inandılar Mekke'de. Ve Hazreti Muaz 8 ansaradan birisiydi. Onlar Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Beyat-ı Akba ula zamanında kendisine inandılar. İman ettiler. Aynı şekilde Beyat-ı Akba Saniye'de dahi Hazreti Muaz bulunuyordu. Hazreti Muammer bin Haris Mekke'den hicret ederek Medine vardığı zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun ve Hazreti Muaz bin Haris arasında muahat yani kardeşlik kurdu. Ebu Cehil'in öldürülmesinin detaylarını geçen seneki hutbede daha önce ben beyan etmiş bulunuyorum bir derece kadar. Fakat burada dahi beyan ediyorum, gereklidir. Çünkü Hazreti Muaz ile dahi bunun alakası vardır. Ve Sahih Buhari'nin rivayetleridir, onu beyan edeceğim ondan. Özeti beyan edilemez. Buhari'nin bütün rivayetini okumam gerekir. Salih bin İbrahim kendi dedesi Hazreti Abdurrahman bin Avf'ten rivayet eder. O anlattı. Ben Bedir Savaşı'nda saflardaydım. Ben sağıma soluma baktım. Bir de ne göreyim ki iki genç vardır Ansari. Onlar küçük yaşlıdırlar. Ben arzu ettim keşke öyle insanlar arasında olsaydım ki onlar daha genç olsaydılar.
Derken bu arada birisi bana sordu. Amca Abu Cehil'i tanıyor musun? Ben dedim ki evet. Yani ben onu tanıyorum. Senin ne işin var? Dedi ki bana anlatıldı. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e küfür ediyor. Ve elinde canım olan Allah'ın adıyla yemin ediyorum. Eğer ben onu görürsem benim gözüm ondan ayrılmayacak. Aramızdan birisi ölmedikçe ilk mukadder kılınmış olan ölümü. Ben hayret ettim bundan. Hazreti Abdurrahman bin Avf dedi ki ben hayret ettim. Sonra öteki eliyle bana bastı ve aynı şekilde sordu bana. Daha az bir zaman geçtiydi. Ben Abu Cehil'i insanlar arasında dolaştığını gördüm. Ben dedim ki budur sizin dostunuz. Sizin adamınız ki siz onun hakkında soruyorsunuz. Bunu dinler dinlemez onların her ikisi çabuk bir şekilde kılıçlarını alarak ona doğru gittiler. Ve ona öyle saldırdılar ki öldürdüler. Ve Resulullah geri geldiler. Ve Resulullah'a haber verdiler. Resulullah sordu. Aranızdan kim öldürdü onu? Her ikisi dedi ki ben öldürdüm. Resulullah sordu. Kılıçlarınızı temizlediniz mi? Hayır dediler. Resulullah kılıçlara baktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her ikiniz onu öldürdünüz. Sonra dedi ki onun malı Muaz bin Amr bin Cemuh'a verilecek. Ve her ikisinin adı Muaz idi. Muaz bin Afraha ve Muaz bin Amr bin Cemuh. Bu Sahih Buhari'nin rivayetidir. Hazreti Enes beyan eder. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir Savaşı günü buyurdu. Kim bakacak ki Ebu Cehil'in durumu nasıldır? Hazreti İbn Mesud gitti ve giderek baktı. Gittikten sonra Efrah'ın her iki oğlu Hazreti Muaz ve Hazreti Muavvez kılıçla onu öyle yaraladılar ki ölmek üzeredir. Hazreti İbn Mesud sordu. Sen Ebu Cehil misin? İbn Mesud diyor ki ben onun sakalından tuttum. Ebu Cehil dedi ki benden daha büyük birisini sen öldürdün mü hiç? Ya dedi ki ondan benden daha büyük birisi kendi kavmi onu öldürmüş müdür? Ahmet dedi ki Abdullah bin Mesud bu kelimeler söyledi. Ebu Cehil sen misin? Ancak bu da Sahih Buhari'nin hadisidir. Hazreti Seyyid Zeynul Abidin radıyallahu anh Veliyullah radıyallahu anh Sahih Buhari'nin hadisinin şerhinde şöyle diyor. Bazı rivayetlerde vardır ki Efrah'ın iki oğlu Muavvez ve Muaz Ebu Cehil'i ölüme yaklaştırdılar. Daha sonra Hazreti Abdullah bin Mesud radıyallahu anh onun başını bedeninden ayırdı. Buhari Kitabul Megazi'de bu vardır. Allama İbni Hacer Askalani bu ihtimalinden bahsetmiştir. Muaz bin Amr ve Muaz bin Afraha'ndan sonra Muavvez bin Afraha dahi ona saldırmış olabilir. Bedir gazvesi zamanında Ebu Cehil'in öldürülmesinde kimler vardı? Bu konuda bir yerde bir rivayet vardır. İbn-i Hişam Allama İbn-i İshak'tan rivayet etmiştir. Muaz bin Amr bin Cemuh Ebu Cehil'in bacağını kesti. Bunun neticesinde o düştü. Ve İkrima bin Ebu Cehil Hazreti Muaz'ın eline kılıç vurdu. Bunun neticesinde o ayrıldı. Sonra Muazzez bin Afrah Ebu Cehil'e saldırdı. Bunun neticesinde düştü yere. Ve canı biraz daha vardı ki Hazreti Abdullah bin Mesud onun başını bedeninden ayırdı. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Cehil'i öldürülenler arasında aramayı emretti. O zaman Abdullah bin Mesud onun başını ayırdı bedeninden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretti.
Ebu Cehil'i ölüler arasında arayın. Sahih Müslim'in hadisine göre Efrah'ın 2 oğlu Ebu Cehil'e saldırdılar. Öyle ki o öldü. Aynı şekilde Buhari'de Bab Katle Ebi Cahil'de aynı zikir vardır. İmam Kurtubi'ye göre bu vahimedir ki Ebrah'ın oğulları öldürdüler. Diyorlar ki bazı raviler Amr bin Cumu müştebih oldu. Yani Muaz bin Afrah yerine Muaz bin Amr bin Cumu zannettiler ki o öldürdü. Diyor ki Muaz bin Amr bin Cumu müştebih oldu. Muaz bin Afrah ile Allama İbni Abnul Cevzi diyor ki Muaz bin Cumu Afrah'ın evladından değil ve Muaz bin Afrah'a Ebu Cehil'i öldürenlerin arasındaydı. Muaz bin Afrah'ın bir kardeşi yahut amcası belki o zaman bulunabilir. Yahut rivayette Afrah'ın bir oğlundan bahsedilmiş ve ravi 2 oğlundan bahsetmiş olabilir. Yanlışlıkla Ebu Ömer diyor ki bu rivayete göre Hz. Enes bin Malik'in hadisi daha doğrudur. Orada vardır ki İbni Afrah Ebu Cehil'i öldürdü. Yani burada Afrah'ın bir oğlu vardı. İbn-i Tin diyor ki bu ihtimal vardır ki her iki Muaz bin Amr bin Cumuh ve Muaz bin Afrah anne tarafından kardeş olabilirler. Yahut süt kardeşi de olabilirler. Allame Davudi Afrah'ın her iki oğlundan murad Sahal ve Sühel aldı. Bunlar Muavvez ve Muazdırlar. Her neyse bu değişik rivayetler vardır. 3 öldürdü, bazılarda 2 öldürdü. Ve Muaz bin Hazreti Sahibzade Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh Bedir gazvesinin durumlarından bahsetti. Ebu Cehil'in katli olayı da vardır bu arada. Onun zikrini şöyle yapmıştır. Savaş meydanında savaş devam ediyordu. Müslümanların önünde büyük bir cemaat vardı. 3 kat daha fazla. Her çeşit silah ile süslüydü. Bu azimle sahaya çıktılar. İslamiyet'in izini dahi sileceğiz yeryüzünden. Ve Müslümanlar, zavallılar sayıca az idiler. Malzemeleri de az idi. Ve vatanından uzak idiler. Zahiri malzemeler bakımından Mekke ahalisi önünde birkaç günlük, dakikalık bir av idiler. Fakat tevhid ve risaletin sevgisi onları coşturdu. Ve bundan daha fazla kuvvetli bir şey yoktur. Dil iman. Onlarda fevkalade bir güç yarattıydı. O zaman onlar savaş meydanında öyle örnek gösteriyorlardı ki onun benzeri bulunamaz. Her bir kimse ötekinden daha fazla ileri gidiyordu. Ve Allah yolunda can vermeye rahatsız gibi görünüyordu. Hamza ve Ali ve Zübeyir düşmanın saflarını öldürdüler. Ansar'ın ihlas coşusunun durumu buydu. Abdurrahman bin Avf rivayet eder. Genel savaş başladığı zaman ben sağıma soluma baktım. Fakat bir de ne göreyim? Ansar'ın 2 genç oğlan benim yanımda duruyorlar. Onları görünce kalbim korktu. Bu gibi savaşlarda sağ soldaki insanlara çok güveniliyor savaş zamanında. Ve güzel savaşabilen, sağ ve solu korumuş olan güzel savaşabilir. Abdurrahman diyor ki ben bunu düşünüyordum. Bu gençlerden yavaşça bana sordu. Sanki ötekinden sözünü gizli tutmak istiyor. Diyor ki öteki bilinmesin öbür tarafta duran amca dedi. Ebu Cehil nerededir? Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e eziyet veriyordu. Ben Allah'a söz verdim. Ben onu öldüreceğim. Onu öldürmeye çalışırken kendim öleceğim. Ben daha cevabını vermediydim. Abdurrahman diyor.
Diğer taraftan öteki dahi aynı şekilde sessizce bana bu soru sordu. Ben onların bu cesaretini görünce hayret içinde kaldım. Ebu Cehil güya lider idi ordunun. Ve onun her dört tarafında tecrübeli askerler vardı. Ben hayliyle işaret ettim ve dedim ki Ebu Cehil odur. Abdurrahman diyor ki işaret eder etmez. Her iki çocuk kartal gibi savaştılar ve düşmanların saflarının içinden geçerek hemen ona ulaştılar ve o kadar hızlı bir şekilde saldırdılar ki Ebu Cehil ve onun dostları bir şey yapamadılar ve o yerde idi Ebu Cehil. İkrima bin Ebu Cehil babasıyla birlikteydi. Babasını koruyamadı. Ancak arkadan Muaz'a öyle saldırdı ki onun sol eli kesildi. Muaz İkrima'nın arkasından gitti fakat o kurtulup gitti. El ona mani oluyordu kesilmiş olan. Onu keserek bedeninden ayırdı Muaz ve daha sonra savaşmaya başladı. Hazreti Halifetul Mesih Sani radıyallahu anh, ikinci halife radıyallahu anh bu olayı beyan ederek şöyle diyor. Ebu Cehil onun doğumu üzerinde haftalarca insanlar arasında dağıtıldı. Deve atı ve deflerle davullarla Mekke yakılandı. Daflarlara vuruluyordu ve davullara vuruluyordu. Ve mutlu şenlikler vardı Mekke'de. Yankılanıyordu şenlik ile. Sonra diyor ki Bedir Savaşı'nda her kim ölürse 15 genç, 2 tane genç vardı. Ansari onu yaraladıydılar. Hazreti Abdullah bin Mesud diyor ki savaştan sonra insanlar geri gidiyorlardı. Ben meydanda yaralıları görmeye gittim. Kendisi Mekke'den idi. Onun için Ebu Cehil kendisini iyi tanıyordu. Diyor ki ben savaş meydanında dolaşıyorum. Bir de ne göreyim ki Ebu Cehil yaralıdır ve ses çıkarıyor. Ben onun yanına gittim. O bana muhatap olarak dedi ki ben şimdi öleceğim herhalde. Kurtulamayacağım. Sen de Mekkelilerdensin. Ben arzu ediyorum. Sen beni öldür. Ki benim sıkıntım yok olsun. Eziyetim. Fakat sen biliyorsun ki ben Arabistan'ın lideriyim. Bu Arap'ta gelenek vardır. Liderlerin başları kesiliyor uzun boyu ile. Bu onun alameti oluyor liderin. Benim arzum şudur ki sen benim başımı uzun boyun ile kes. Ben dedi ki ben onun başını kestim hançere yanından. Ve dedim ki senin bu son hasretin dahi tamamlanmayacak. Şimdi sonuç bakımından bakalım. Ebu Cehil'in ölümü ne kadar zillet dolu bir ölümüydü. Onun başı daima uzun kalırdı. Vefat anında onun kellesi kısa kırıldı ve son arzusu dahi tamamlanmadı. Uzun boylu olarak kesilmedi. Hazreti Rukayi binti Muavviz den rivayet edilir. Benim amcam Hazreti Muaz bin Afraha bana taze hurmalar verdi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine gönderdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana bir mücevher verdi. O da Behran'ın kralı kendisine hediye olarak gönderdiydi. Başka bir rivayette vardır. Hazreti Rubay binti Muavviz den rivayet edilir. Benim amcam Hazreti Muaz bir hediye gönderdi benim elimle Hazreti Resulullah'a. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mücevher verdi. O da Bahreyn'in kralı tarafından kendisine verildiydi hediye olarak. Hazreti Allame İbni Asir yazıyor. Bahreyn'in kralı ve diğer krallar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e değişik hediyeler gönderdiydiler. İslam genişlemişti o zaman. Ve kendisi krallara adını mektupla yazdı. Onlara hediyeler gönderdiydi. Onlar dahi kendisine
mektuplar yazdılar ve kendi hediyelerini gönderdiler. Hazret Muaz bin Haris 4 defa evlendi. Detayları şöyledir. Hatiba binti Kays, ondan bir oğul Ubeydullah doğdu. Ümmü Haris binti Sabra, ondan Haris ikinci evlilik yaptı onunla. Ondan Haris, Avf, Salma, Ümmü Abdullah ve Ramla doğdular. Ümmü Abdullah binti Ömer üçüncü karısıydı. Ondan İbrahim ve Ayşe doğdular. Ümmü Sabit, Ramla binti Haris dördüncüydü. Ondan Sare doğdu. Allame İbn Esir kendi eseri Usudul Gabe'de Hazreti Muaz'ın ölümü hakkında değişik sözler yazmıştır. Bir söze göre Hazreti Muaz radıyallahu anh Bedir gazvesinde yaralandı ve Medine'ye geri döndükten sonra o yaralılardan dolayı öldü. Bir söze göre kendisi Hazreti Osman'ın hilafet devrine kadar yaşadı. Başka bir söze göre Hazreti Ali'nin hilafet devrine kadar yaşadı. Onun ölümü Hazreti Ali ve Hazreti İmam Muaviye arasında Siffin Savaşı'nda öldü. 36 ve 37 senesinde oldu Siffin Savaşı ve Hazreti Muaz Hazreti Ali tarafından savaşa katıldıydı. Her neyse onun vefat hakkında değişik rivayetler vardır. Bazı şeylerden anlaşılıyor ki uzun hayat sürdü. Karılarına bakılırsa eğer bu aynı ise de. Şimdi bu sahabenin zikrinden sonra ben şimdi Mukarrem Rana Neymuddin Bey'den bahsedeceğim. 19 Nisan 2020 senesi günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Uzun zamandan beri hastaydı. Değişik hastalıklar vardı. Hastaneye giderdi. Doktorlar derdi ki şimdi bu son zamandır. Allah Teala lütfederdi. İyileşerek geri gelirdi. Her ne zaman geçirse yürümeye başlarsa buraya dahi gelirdi camiye. Her neyse bu son hastalık can alıcı oldu. Bugün vefat etti. Rana Bey doğumu kayıtlara göre 1934 senesinde doğdu. Bazı rivayetlere göre 1930 ya 32'dir. Kağıtlara göre 34'tür. O bakımdan 86 yaşındaydı. Onun ailesinde Ahmediye cemaati onun babası vasıtasıyla oldu. 1906 senesinde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a mektup vasıtasıyla biat ettiydi. Ve daha sonra Hindistan ikiye ayrıldıktan sonra Pakistan kurulduktan sonra Pakistan'a hicret etti bu aile. Önce Lahor'da kaldılar. Sonra 1948 senesinde Rana Bey Rabah'a geldi. Sonra Furkan Batalyon için ileri sürdü kendi ismini. Ve Furkan Batalyon'dan sonra ikinci halife radıyallahu anh Rana Bey'i Mirpur Khas'ın yanında tarlalarına gönderdi. Orada birkaç sene kaldı. Vasiyet nizamındaydı. 1951 seneden beri onun vasiyeti vardır. Evlendi. Karısının adı Sara Pervin idi. Çodri Davlet Khan Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabisinin torunuydu. Sonra bunun hakkında kayıt vardır büroda. Ona göre
koruyucuların kayıtlarına göre 3 Ağustos 1954 senesinde Reserve on Duty olarak görevlendirildi. Ve daha sonra Kasım'da bir koruyucu görevini yaptı. Koruyucular arasına katıldı. İkinci halife radıyallahu anh tefsir işi için Nakhle, Caba'ya giderdi. Orada bulunurdu. Merhum dahi o zaman orada koruma görevini yapardı ve jeneratör yoktu. Cereyan yoktu. Bir makineyle cereyan elde ediliyordu. O küçük yer bir hazırlandıydı. Orada koruma görevini dahi yapardı. Vasiyet bürosuna göre 1970 senesinde Amla Hifazet'ten ayrıldı ve Hadappa'ya gitti ve Sahival'da camiye hizmet etmeye başladı. 1984 senesinde Ahmediye Beyt-ü Zikr Sahival'a muhalifler saldırdılar. Bu koruma görevlisiydi o zaman orada. Onlar saldırdılar ve buna cevap verdi. Rana Bey ile birlikte 11 kişiye karşı duruşma açıldı. 11 kişiye karşı. Böylece Rana Bey 26 Ekim'den Mart 1995 senesine kadar Sir-i Rahim Mevla olarak saadet nasip oldu buna. Emniyet saldırganlar arasında işlem yapacaklarına bizim 11 cemaat üyelerimize davayı açtılar ve onlar ceza gördüler. Bu duruşma ordu mahkemesine gönderildi. Özel bir mahkeme vardı Ziyaül Hak zamanında. 1985 senesinde başladı ve 1995 senesine kadar devam etti. Ve burada 11 kişiydi daha önce. Daha sonra 7 oldular. Rana Naimuddin dahi onlardan birisiydi. Onların kararı geciktirildi. İkisi çıktı, ikisi beri edildiler. Serbest bırakıldılar. 7 kişi aynı mahkeme, bunlara İlyas Munir, Murabbi Silsile ve Rana Naimuddin her ikisini ölüme cezasıyla çarptırdı. Ve diğer 5 kişinin her birisine 25'er yıl hapis cezası verdi. Her neyse bunun aleyhinde High Court, Lahore High Court, Mart 1994 senesinde bunları serbest bıraktı. Ve kağıtların tamamlanması üzerine 1994 senesinde bunlar çıktılar bizim esirlerimiz. 99,5 sene. Bunlar Rahim Mevla'da esir olma şerefine nail oldular. Muhalifler tarafından bu esirlerin serbest bırakılması konusunda Supreme Court Anayasa Mahkemesi'ne müracaat edildi ve 2003 senesinde başladı bu duruşma. Fakat bunlar ülke dışındaydılar. Onun için başka bir işlem yapılamadı ve hala bu duruşma devam ediyor. Esir iken polis tarafından özellikle bunlara çok darbe vuruldu. Onlardan beyanat almaya çalışıyorlardı. Siz kendi halifenizin koruma görevlisi olmuşsun. O sana emretmiş olabilir. Müslümanları öldürün diye. Rana Naimuddin Bey bu duruşmadan serbest bırakıldıktan sonra 1994 senesinde Londra'ya geldi ve burada dahi yaş bakımından hatta daha yaşlıydı. Koruma görevlisinde görev yaptı. Koruma görevlisi olarak. 2010 senesinde büyük kızı vefat etti ve ondan sonra karısı birkaç gün sonra dahi vefat etti. Bana sordu Pakistan'a gideyim. Öyle durum idi ki zor idi. Fakat ben dedim ki
gidin ve çabuk geri gelin. Bu kaç gün için gitti ve geri geldi. Merhum bıraktığı kimselerde bir oğul ve 4 tane kız bırakmıştır. Onun oğlu Rana Vasim Ahmed Vakf-ı Zindagi'dir. Privat sekreterin de çalışıyor. Ve 4 kızı dahi Londra'da yaşıyorlar. Onun kızı yazıyor. Oğlu. Daima bize ders verdi babamız. Hilafete yapışık kalın. Her şey hilafete bağlıdır. Hilafeti çok seven birisiydi. Diyordu ki ben gidiyorum görev için. Halifeyi görüyorum. Gençleşiyorum. Sağlığımın sırrı budur. Ben her ne zaman buraya geliyorsam ben gençleşiyorum. Yoksa ben hastalanırdım. Zamana çok bağlıydı. Birkaç zaman önce gelirdi görev için. Ben derdim ki daha zaman var, diyordu ki ben evde ne yapacağım? Bir doktor dahi aynısını yazdı. Ben onun kağıtlarına baktım. Hayret içinde kaldım. Bu hastalıkla birlikte, bu yaşta, bu ülkede insan evde oturur. Yahut bir bakım evine girer. Fakat bu zat yaşıyor ve derdi ki benim sağlığımın sırrı budur. Ben gelirsem halifeyle birlikte kalırsam sağlıklı oluyorum. Rana Bey dahi yazıyor. Oğlu Vasim. Ben ona masaj yapıyordum. Bir gün masaj yapıyordum. Dizinden ses çıktı. Ben dedim ki ne oldu? Dedi ki bir şey yok. Neyse ben ısrar ettim. Dedi ki bu cezaevinde gördüğüm eziyetin neticesidir. Daima sabır gösterdi, tahammül gösterdi. Ve cezaevinde onlar dövüyorlar çok zalimane bir şekilde. Her neyse hepsine sabır etti. Ve dışarı gelince dahi sabırın seviyesi çok yüksekti. Hastalanırsa birisine söylemezdi. Daima derdi ki elhamdülillah ben iyiyim. Hilafetin itaatinin seviyesi neydi? Diyor ki bir sefer ben babamın yanındaydım ve onlardan olayı anlatmasını söylüyordum. Bir gün bana dedi ki 2. halife radıyallahu anh Cabe gitti bir defa. Nakhla'da tefsir yazıyordu o zaman. Ben kendisiyle birlikteydim. Daha önce söylediğim gibi orada kaldı. Belli bir şey yüzünden bana kızdı. Ve bana dedi ki sen camiye git ve orada istiğfar eyle. Diyor ki ben camiye gittim. Küçük bir mescid idi. Topraktan yapılmış. Orada ben istiğfar eylemeye başladım. Derken yağmur yağdı. Fakat ben yerimden oynamadım. İstiğfar eyledim. Uzun zaman geçti aradan. Caminin bir çadır vardı. O da uçtu. Hz. Müslim radıyallahu anh sordu. Neyim nerededir? Bazı kimseler arayarak beni geldiler ve dediler ki Emir-i Mu'minin seni çağırıyor. Ben 2. halifenin huzuruna çıktım. Hz. Emir-i Mu'minin dedi ki ben biliyordum sen orada olacaksın. Git ben seni affettim. Sonra diyor onunla alakalı olarak oğlu yazıyor. 2. halife tefsir yazmaya başladı. Babası onun yanında kaldı. Hizmet etti. Ve daima mutlulukları belirtiyordu. Ve alışkanlığıydı. Herkesiyle mutluluğunu paylaşıyordu. Fakat üzüntüyü başka birisine söylemezdi. Sonra onun iyilikleri arasında diyor ki şefik bir babaydı. İyi dost idi. Rana Vasim vakf yaptı. Diyor ki benim vakfım kabul edildi. Babam bana dedi ki büyük bir sorumluluktur. Daima tövbe istiğfar eleyerek vakfını tamamla. Hiç birisi eziyet verirse sessiz kal. Tartışma onunla. Ve Allah'a bırak ve sabret. Ve sabrı hiçbir zaman terk etme. Allah-u Teala sabredenlerle birlikte olur. Öylece bana nasihat erdi sanki bir dost gibi. Ve diyor ki benim karım gelini idi.
onun gibi dostane, hatta baba gibi davranırdı. Kızıymış gibi. Diyor ki bir olay anlattı. Rabbata Hazreti Ammacan'ın koruma görevlisi olarak dahi kaldı. Rabbata. Sonra kendisi vasiyet ettiği zaman diğer akrabalara vasiyet etme nasiyetini yapardı. Çandaya çok bağlıydı. Her ayın birinci günü çanda verirdi ve ondan sonra diğer parayı sarf ederdi. Daima sessiz bir şekilde birçok kimseye mal yardımında bulundu. Hiç kimse zikretmedi ondan. Onun kızları beyan ediyorlar. Hilafete sanki öyle bir alakası vardı ki biz gıpta ederdik. Hilafet sevgisi onun her damarında vardı. Her ne zaman halifenin zikri olsa gözleri yaşardı babamızın. Kendisinden büyük olan görevliye saygı. Bir defa diyor ki biz hepimiz babamızla birlikte privat defterinde bulunuyorduk. Emirül Müminin ile görüşecektik, ziyaret edecektik. Bekliyorduk içeri girelim ve ziyaret edelim Emirül Müminini. Birdenbire biz gördük ki babamız hemen ayağa kalktı. Titiz. Sanki görev başındaymış gibi. Biz hayret ettik ki ne oldu? Biz başımızı kaldırdık, bir de ne görelim ki? Naib Afser Fazet, koruma görevlisinin naibi geldi. Ve ona ihtiramen babam ayağa kalktı. Ve orada kaldı, müddetçe orada ayakta durdu. O dışarı gidince o zaman tekrar yere oturdu koltuğa. Bu birkaç dakikalık idi. Fakat bize birçok ders vermiş oldu bu olay. Hayatımıza boyunca nasihat etti ki eğer istifade etmek istersen hilafete yapışık kal. Nasıl ki mıknatıs demire yapışıyorsa. Diyor ki biz 4 kız kardeşimize geline bayram harcı verdi. Biz dedik ki daha biz bayrama dahi girmedik. Dedik ki zaman bilinmez. Görev yapma konusunda gecikmemeliyiz. Ve ölümünden birkaç gün önce bayram harcını vererek gitti. Onun gelini beyan ediyor. Bana çok bakardı. Daima baba olarak bana nasihat ederdi. Babam vefat ettiği zaman gelinin babası hemen oğluna dedi ki siz ikiniz Pakistan'a gidin. Hemen. Ve katılın cenazeye. Sonra gelin yazıyor. Her ne zaman geceleyin ben uyanırsam daima onun nafile namaz kıldığını gördüm. Her yazan hemen hemen aynısını yazmıştır. Hilafete bağlıydı. Hilafet sevgisi vardı. Daima derdi ki ben halifenin bereketiyle, dualarıyla cezaevinde kaldım ve onun duaları neticesinde ben buradayım şimdi. Ve diyordu ki bir ülke başkanı ölüm cezası kağıt üzerinde imza attıydı. Halifenin duası neticesinde onun nereye gittiği bilinmez. Ve Rana Bey bir nişan olarak dünyanın önüne çıktı. Diri diri. Onun bir kızı var abide, diyor ki bizim çocuklara daima nasihatte bulunurdu. Allah ve hilafete daima yapışık kalın. Diri alaka kurun. Sizin bakanız bundadır. Daima Kur'an-ı Kerim okumayı nasihat ederdi bize. Namaz ve teheccüde bağlıydı. Diyor ki ben hayatımda görmedim teheccüdü bıraktığını. Bizim için bir dua hazinesiydi. Çok misafirperver. Fakir akrabalara bakardı. Annesi ve babası ve karısı merhume vefatından sonra onların çandarlarını daima eda ederdi. Bir şiir daima onun okuduğunu dinledi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın senin lütfun olsun yahut bir bela olsun, sen neyle razıysan biz de onunla razıyız. İster senin lütfun olsun, ister bir sıkıntı olsun. Diyor ki kızı annemizin vefatından sonra bizi kız kardeşimize çok baktı. Ve geline dahi kız muamelesi, hatta daha fazla muamelesi yaptı. Her ne getirirse
para vermek isterse önce geline verirdi ve daha sonra bize verirdi. Adam ederdi ki başka birisinin kızını eve getirirsek ona bakmalıyız. Ben Allah'a cevap vermeliyim. Bir kız yazıyor. Gerçekten bela anında cezaevindeyken din sevgisi, hilafet sevgisiyle o günleri geçirdi. Daima bir şikayet biz dinlemedik, öf bile dinlemedik ağzından. Namaz ve teheccüd hiç gecikmedi. Hastalıkta dahi et bırakmadı. Cezaevinde böbrek sancısına girdi. Nefes darlığı dahi başladı. Cezaevindeyken biz ondan asla öyle kelimeler duymadık ki rahatsız edici kelimeler olsun. Daima şükür elhamdülillah dışında ağzından başka bir kelime çıkmadı. Sonra diyor ki bizim için şu kadar dinledi, düşündü. Diyordu ki ben yaşlandım şimdi. 87 yaşındayım. 88 yaşındayım. Bilinmez. Ben kalmasam, ölürsem beni Pakistan'a götürün. Ve sonra dedi ki kızlarına ben hepinizin için bilet parasını dahi bıraktım. Ki kocanıza bakmayınız cenaze götürürken. Babanızın parasıyla gidin cenazeye. Şimdi Emirül Müminin diyor ki durumdan dolayı cenazeye gidemez. Yasak vardır. Eğer bir yol bulursak inşallah onun cenazesini göndermeye çalışacağız. Onun yeğeni vardır Rana Şebir Rabbata. Tahir Heart Enstitüsü'nde çalışıyor. Diyor ki esir iken Rana Bey birkaç defa mülakat kendisiyle yaptım. Görüştüm yani kendisiyle. Her ne zaman cezaevine biz malzeme getirdik kendisine. Biz rahatsız olurduk. Ve o bize sabır ve dua tekin ederdi. Sabır etmemizi söylerdi bize. Ve çok büyük bir zat idi. Sabır eden birisiydi. Aynı şekilde onun bir yeğeni var. Diyor ki 1980'e kadar Kasr-ı Hilafet'te vardı. Biz Jalsa'ya gittiğimiz zaman bazen gayri Ahmedi aileyi dahi beraber götürürdük. Birer ikişer dostlar giderler bizimle birlikte. Bizim amcamız eniştemiz karısının yeğeniydi. Vardır. Karısına derdi ki misafirlere daima bak, iyi bak ve yemekte ve uyumakta onlar sıkıntı çekmesinler. Az eğer yer olursa kendisi mutfakta yatardı ve diye misafirleri güzel ev odalarda yatırırdı. Diyordu ki bunlar misafir, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam misafirleridirler, sıkıntı çekmesinler. Onun bir yeğeni diyor ki ben cezaevine gittim görüşmek için. Sordum. Olayı yakında öğrenmek istedim. Coşkulu bir şekilde dedi ki oğlum her durumda kelime şehadeti korumalıyız. Eğer canınız dahi giderse mesele yok. Yani diyor ki ben öyle hissettim. Bu kelimeler öyle insanın değil. Bir meleğin sesidir bu. Çok ceri. Kelime şehadeti koruyan birisiydi. Hilafeti seven birisiydi. Korkusuz bir Ahmedi Müslüman idi. Sonra diyor ki ben Belçika'dan Londra'ya taşındım. Peki buraya geldiysen hilafete daima yapışık kal. Şimdi hilafet yüzünden buraya geldin. Ve halifenin her sözüne lebbek de. Yoksa oraya gelmenin bir faydası yok. Sonra dedi ki namazı hiç terk etme. Daima bağlı kal namazlara. Daima Allah-u Teala'nın önüne eğil bir mesele olursa. Küçük görevini çok bakardı. Fazla hastalanırsa derlerdi ki bugün istirahat edin. Derdi ki hayır ben iyiyim.
Bu benim fazla mükafat günlerimdir. Allah-u Teala yaşlılıkta bana zaman vermiştir. İlyas Munir kendisiyle birlikteydi. Rabbi diyor ki Rana Bey ile birlikte benim hayatımın bir kısmı geçti. Bu son ayrılırken ben onun yüzünü dahi göremedim ölüm anında. Rana Bey ile birlikte 10 sene ben esir kaldım. Bir gün dahi ben onun havsalayı terk ettiğini görmedim. Hatta diktatör tarafından ölüm cezasını dinletildi kendisine, zalimane bir şekilde gülerek onu kabul etti. Kasirul ayal idi ve küçük yaştaydılar. Evladı ve başka geçim kaynağı da yoktu fakat tevekkülü çok fazlaydı. Din hissi vardı. Cemaatin onurunu düşünürdü. Her ne zaman perişan olursa derdi ki iradeleri çok korkutucudur. Allah bunlardan koruyacak. Allah-u Teala kendisini işini yaptı. Çocuklar evlendiler kendisi esir iken. İlyas Munir Bey yazıyor. Bir olaydan bahsederek saldırganlar camiye saldırdılar ve kelime-i şehadeti ve ahadislere saygısızlık yapmaya başladılar. Onun manzarasını diyor ki ben unutamıyorum. İlk defa yüksek sesle konuştuğunu ben gördüm. Diyor ki siz kim oluyorsunuz? Kimin şehadeti silen? Kimsiniz siz? Ve diyor ben daha önce onun Urduca konuştuğunu hiç duymamıştım. Fakat o zaman Urduca konuştu ve çok yüksek sesle konuştu. Ve tek başına 30-40 adama saldırarak onları cami dışına attı. Gizlenme ve yenilmeye mecbur etti onlara. Sonra diyor ki ben yalnız şecaat ile ceri bir şekilde yapmadı. Emniyet sordu. Kim kurşun attı? Hiç durmadan ilerledi ve dedi ki ben kurşun attım. Ondan sonra değişik bir şekilde dövdüler. Mecbur ettiler ki cemaat büyüklerinin ismini söyle. Onu söylemesi üzerine bu ki ben onların söylemesi üzerine yaptım. Fakat aferin olsun bu zata ki cemaate asla bir suçlamada bulunmadı. Gerçek de buydu. Çocuklar bilmiyorlardı ki onların yanında kişisel tüfeği dahi vardır. Sonra mahkeme o da ordu mahkemesinin önünde dahi hiç korkmadı. Yazılı olarak ve sözlü olarak açık bir şekilde cesaretle itiraf etti. Kurşun kendisi attı. Ve bu cesareti ve doğruluğu ve cemaatin onur meselesi vardı ki Allah-u Teala sonunda kendisini mutlu etti ve cezaevinin dışına çıkardı. Sonuna kadar hizmet etmeyi nasip etti hilafet ile birlikte. Sonra İlyas Munir Bey diyor esir iken babası 4. Halife Rahimahullah'ın mektupları gelirdi. Hutbeleri 4. halifenin 4. halifelerinin emtiye daha başlamamıştı. Hutbeler yazılı olarak gelirdi. Onun metni babamız bizim için getirirdi. Rana Bey benimle oturturdu kendisini ve beraber bana oku derdi. Biz ölüm odalarındayken her ne zaman bizi serbest bırakırlarsa o aradaki o zaman dışarı çıkardığımız ayrı ayrı oluyorduk. İkimiz birlikte olurduk. Kısa bir zaman için o zamanı birleşme zamanı yalnız hutbe dinlemek için geçirdi ve güzel bir şekilde hutbe dinlerdi. Sonra diyor ki cemaat imamın arkasında için çok çalışırdı. Cezaevinde diğer Ahmedileri dahi çağırırdı. Ramazan'a gelince diyor ki biz Mayıs, Haziran ve Temmuz günlerinde Ramazan ile karşılaştık. Ramazan büyük olmasına rağmen ve cezaevinin sıkıntılarına rağmen bütün oruçları tuttu. Diyor ki olağanüstü himmet ve havsla gösterdi ve her duruma göğüs gerdi mutlulukla. Ölüm emri dahi kendisine okunduğu zaman
himmet ile, cesaretle zaman geçirdi. Ve bu durum yabancılar dahi onu hissettiler. Diyor ki bu ölüm cezası emri gelince ülke başkanı dahi imza attıydı. Rana'nın yanında bir gardiyan geldi ve dedi ki bu Mirzailer aciptirler. Bununla ölüm söylüyoruz. Sona erdiler. Fakat onların yüzünde bir amare görmüyoruz. Aynı bir şekilde üzülmediler. Uzun zaman konuştu. Rana Bey dedi ki o benim kim olduğumu tanımıyor. Sözünü tamamladıktan sonra sordu Rana Bey, benim yüzümde bir etki gördün mü? O dedi ki hayır. Rana Bey dedi ki o da sarstı. Ben de Ahmediyim ve onlardan birisiyim. Ceza görenlerden. Sonunda bir mektup 4. halifenin bir mektubunu okuyacağım. O 4. Emirül Müminin Rana Naim Bey yazdı 1986 senesinde, Eylül 86 senesinde. Onun bir kısmı şöyledir. Sizin ihlas dolu mektupları aldım. İmanın yüksek bir dağı üzerindesiniz. Onlar iftihar edilmeye değerdir. Allah-u Teala'ya ulaşmadan önce bu gibi zorlu yollardan geçme gerekiyor. Sizin saadetinize gıpta ediliyor. Ağaç kendi meyvesinden tanınıyor. Siz dahi Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ağacının şiirin meyvelerisiniz. Allah-u Teala sizi zayi etmeyecek. Cemaat dua ediyor. Benim dualarım sizin içindir. Benim nazmımı dahi dullamış olasınız, benim şiirlerimi. Sizin ve sizin gibi ihlas dolu dostlar için ihlas dolu selam vardır. Allah-u Teala size yardım etsin ve düşmanından korusun. Allah sizinle birlikte olsun. Böyle mektup yazdı 4. halife. Mübarek Sıddiki Bey diyor ki bir seferinde ben ona esir günleri hakkında sordum ve zorluklardan bahsettim. Cevaz Ezavi'nin gülümseyerek dedi ki biz Ahmedilerin hayatı Allah-u Teala içindir, Resul içindir ve halifenin itaati için vakıftır. Onun için ben hiçbir zaman bir zorluk gibi gelmedi bana. Her zaman Allah-u Teala'nın rızasına razıyım. Şüphesiz o her durumda sonuna kadar Allah-u Teala'nın rızasına razı kaldı. Her ne zaman durum söylediysem, ben de sorduysam elhamdülillah dedi. Gelirdi hastaneden ve ertesi gün göreve gelirdi. Ve bana dahi dua ederdi. Söylediğim gibi doktorlar dediler ki bu gibi hastalara yakalanmış olan kimselerin ayakları da şişmiş olan evden çıkamazlar. Fakat bu göreve geliyor, görev yapıyor. Ve hayret ediyorlardı doktorlar. Doktorlar hayret içindeydiler, olabilirler. Fakat onlar ne bilsinler? Onlarda bir his vardı, coşku vardı, hilafet sevgisi vardı. Onun yanında kalma çırpıntısı vardı. O da onu camiye getirirdi, göreve getirirdi. Ben onun yüzünde daima tamaniyet, teselli gördüm, hilafet sevgisini gördüm. Allah Teala ona gelecek cihanda dahi sevgi muamelesi yapsın ve kendi sevgililer arasına yer versin. Ben onun çocukluğundan beri tanıyorum. Zikredildiği gibi Caba Nakhle'de Hazret 2. Halife radıyallahu anh, Halifetul Mesih Sani radıyallahu anh ile birlikte olurdu. O zaman biz de giderdik. Birkaç gün için biz de giderdik. Oraya giderdik yazın. O zaman dahi bize şefkat muamelesi yapardı bize karşı. Ve hilafetten sonra onun rengi bambaşkaydı benimle birlikte. Hilafetin vefa olayları ve hislerini siz dinlediniz. Her zaman ben onu görüyordum. Allah-u Teala onun çocuklarının dahi daima vefa ile kendi babasının karakteri gibi yürümeleri nasip eylesin. Durumları yüzünden cenazesi kılınamaz yasa vardır hükümet tarafından. Biz ona üzülüyoruz. İnşallah başka bir gün ben gayb cenazesini kıldıracağım. Sonunda ben
Tekrar bugünkü hastalık hakkında bir şey söylemek istiyorum. Kendi Ahmediler dahi vardır. Hastalar, onlar için dua edin. Allah hepsine şifa versin kamil bir şekilde. Ve bizi dahi kendi rıza yolları üzerinde yürümemizi nasip eylesin. Doğru bir şekilde bize ibadet ve kul hakkı eda etmeyi bize nasip eylesin. Ve bu bela çabuk bitsin. Dünyayı dahi, dünya insanlarını dahi onlara akıl versin. Onları bir tek Allah'a inananlar olsunlar. Tanıyanlar, Allah-u Teala'nın ibadetini yapanlar olsunlar. Tevhidi bilenler olsunlar. Allah-u Teala hepsine merhamet eylesin. Amin. आखिर पर मैं दोबारा आजकल की मर्ज के हवाले से ये भी कहना चाहता हूँ कि अपने अहमदी मरीज हैं बाज उनके लिए भी दुआ करें अल्लाह ताला सबको शिफाए कामिला अता फरमाए और हमें भी अपनी रज़ा की राहों पर चलने की तौफीक अता फरमाए सही रंग में हमें इबादत का और हुकूकुल इबाद का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए और जल्द ये बला हमसे दूर फरमाए दुनिया को भी समझ और अकल दे वो भी ये खुदा को पहचानने वाले बने खुदा ताला की इबादत करने वाले बने तौहीद को जानने वाले बने अल्लाह ताला सब पर रहम फरमाए अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر